warahmatullahi wabarakatuh. Salam Jari Petir Depok di channel official Mustika Cijago. Saya bersama Habib Ali bin Saleh Al-Atas. Beliau sepupunya Habib Abu Bakar Al-Atas Az-Zabidi. Jangan lupa di subscribe channelnya official Mustika Jago. Semoga menjadi manfaat dan maslahat untuk umat. Ya Beb ya? Amin, amin, amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Buka aja kalau enggak. Solek. Red. Berasa nggak nih? Iya. Enggak ya? Solek. Sakit Nah, kali. jadi kakinya sering panas nih ibu ini. Berapa lama udah? Sakit mau udah berapa tahun? Ada 2 tahun? Ada kayaknya mandi. Oh, ada 2 tahun. Panas. Red. Solek. Solek. Yus. Bonus. Colek lagi. Red. Red. Colek lagi. Boro bisa dilemesin. Anu nahan. Iya. Sakit, kelihatan jelek doang kan? Sakit. Red. Colek lagi. Habib Sakit. Red. Colek lagi. Habibnya tadi sampai adu-adu. Tadi Habib tuh latos. Astagfirullah. Kalau dia insomnia susah tidur. Ada. Red. Jus. Colek. Colek Bu Haji. Red. Jus. Oke, mesin. Oke, pakai telur mentah ya. Berasa kan? Iya. Enggak. Kerasa. Oh, berasa ini. Iya. Colek. Sakit. Numpang lewat. Numpang lewat. Agak tekan ya? Numpang lewat dong tuh. Numpang lewat. Bu Haji. Colek lagi. Numpang lewat. Gila kok sakit Bu Haji tuh. Mau colek-colek doang ya? Pakai telur Oh, lagi. doang ya? Iya. Gila ilallah. Oke, jangan lupa di subscribe, like, dan share. Semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bonus! Ah, Nah.